para salvar una vida, para cambiar una vida. Hola, buenos días y bienvenidos. Jueves 1 de agosto, cuarto vlog de estas vacaciones. Hoy subimos al mirador. Es como algo siempre ya de tradición de Yumurí, de subir a ver el amanecer casi siempre el día antes de irnos. Y aquí hacemos el devocional, vemos también el amanecer, que es una experiencia muy bonita. Y como que hacemos fotos, también subimos a conectarnos y coger cobertura, porque como allá abajo prácticamente no hay, pues yo vine a conectarme hoy, a dar señales de vida hoy. Y mi familia estaba un poquito molesta por eso, pero yo avisé con tiempo. Ahora todos aprovechan de hacerse foticos lindas, pero es que la verdad está hermosísimo. Es un tiempo muy bonito para meditar en todo lo que es Dios, la creación de Dios, en cómo Dios sabe lo que es la belleza, lo que es hacer las cosas bien. Estaba pensando que es verdad que no hay ningún amanecer que se parezca a otro, ni ningún atardecer. O sea, Dios no se repite. No hay manera. Y vamos a comenzar con el día de hoy. Bajando porque tenemos un horario y hay que desayunar, hay que estar ahí abajo a tiempo, muchas se tienen que cambiar, arreglarse un poquitico más. Yo subí con otros zapatos, pero me voy a cambiar y retocarme un poquito esa cara. Ay, no enseñé ayer que Vero, la muchacha del cuarto, me hizo un lacito ahí con el pañuelo, porque el pañuelo está duro y yo no sabía cómo acomodarlo. Eso estaba tirado ahí en la mochila como quiera. Y ella hizo un lacito, se lo voy a enseñar en el bolso de ella. Cuando yo lo vi, yo dije, ¿ya quiero uno? Y creo que se lo hizo a varias muchachitas después. Andamos una pila con el lazo en la mochila. Se quieren más entre ellos que nosotros. ¿Qué es eso? Me comí el pan, que esta verdad está muy rico porque lo hacen aquí, no lo había probado. No tomó leche, el yogur en la cafetería no me gustó, Dari sí se compró uno. Entonces vengo a buscar el pomo de agua que se me quedó. Y yo necesito tomar agua por los riñones, por la cistitis. Y porque tenemos que tomarnos las vitaminas y eso. Y si no se nos puede olvidar. Si quieres cambiar una nación, haz disciplina. Vamos a almorzar y yo estoy esperando a Daryl porque él se acostó a dormir un rato, se saltó esos juegos y se fue a dormir para poder tener energía y fuerza para los juegos de la tarde. Entonces lo mandé a buscar porque yo no puedo ir al cuarto de los varones, entonces mandé un varón hacia allá para que lo traiga. Y aquí estoy de última en la cola del almuerzo.
Este artefacto es una chivichana, es una patineta rústica inventada con tablas de madera. Para nuestra última noche aquí. Momento de fotos aquí. Ahora voy a aprovechar para hacer unas entrevistas y preguntarle a todos los retiristas o algunos que los que quieran salir en el video, ¿qué es lo que más van a extrañar de Yumurí? Porque cuando uno viene aquí, siente que los días pasan muy rápido y después no se quiere ir. Entonces, cada cual tiene una experiencia distinta. ¿Qué es lo que más van a extrañar de Yumurí cuando se vayan? La fraternización. Bueno, por mi parte, los juegos. La comida. No, la comida también. Oh, eso es que aquí cocinan muy rico. Es como comida casera, no se siente comida de comedor. ¿Qué es lo que más vas a extrañar de YouTube cuando YouTube. ¿Qué es lo que más vas a extrañar de Yumurí cuando te vayas? La comida. Tercero que lo dice. La comida. Las amistades. Las amistades, la conexión con Dios aquí, que alejado de todo internet, de todo. Es la primera vez de Gloria en Yumurí, así que es diferente para ella. ¿Qué es lo que más vas a extrañar de aquí cuando te vayas? Bueno, la tranquilidad que transmite el lugar para, ¿sabes? Para tener tu encuentro con Dios todos los días, por las mañanas, cuando oramos, cuando tenemos nuestro tiempo, compartir con tantos hermanos y conocernos. Y bueno, y Claudia por allá atrás. A Claudia siempre se le va a extrañar. Hola seguidores de Lisa, quiero decirles que conocí Yumurí por sus videos de su canal. ¿Esta es tu primera vez aquí? Sí, mi primera vez. Ok, ¿qué es lo que más vas a extrañar de Yumurí cuando te vayas? El ambiente espiritual, confraternizar. ¿Conocer muchachita? También. Un aire tranquilo. No, creo que lo que más voy a extrañar son las enseñanzas. Aquí se respira siempre un ambiente más tranquilo. Un pedacito de cielo. Y siempre que venimos aquí volvemos a recargar pilas para ir a nuestras iglesias a seguir sirviendo al Señor. El ambiente aquí en familia, un ambiente que es una experiencia que no se vive mucho. Yo voy a extrañar compartir con mi gente, la compañía de todo el mundo, porque verdaderamente yo me he sentido bien con todo el mundo aquí. Son chamacos espectaculares, así que a romper La Habana. Hay todos los campos de dar por ahí. Yo voy a extrañar que voy a tener que empezar a trabajar y aquí no trabajo. No, y entonces, nada, confraternizar con los hermanos. Yo lo que voy a extrañar de Yumurí, pues a mis compañeras de cuarto. Mi querida Lisa y Esther, las voy a extrañar mucho, la verdad, porque nuestras noches ahí en conversación han sido muy buenas. Además de las muy buenas vistas del lugar, y los devocionales en la mañana también me gustan mucho, y la paz. Bueno, mi nombre es Jonathan y este campamento ha sido súper espectacular. Salí edificado y unas cosas las que voy a extrañar ha sido compartir con mis hermanos que he conocido aquí, los almuerzos espectaculares. La vista de arriba del mirador, un amanecer espectacular aquí en Yumurí. Los juegos, la convivencia aquí con la gente, las predicaciones, muy bueno todo, ese cachito de cielo que todo el bautista quiere. Le voy a preguntar a este muchachito que no conozco para nada.
¿Qué es lo que más vas a extrañar de Yumurí? De fútbol. El más espiritual del campamento eres tú. Hola amiguitos, bueno, de las cosas así que más voy a extrañar de Yumurí son el tiempo de calidad que puedo tener con muchas personas que a lo largo del año no veo, entonces es muy difícil volverse a reencontrar con personas de provincia, entonces gracias a Dios por eso, porque este es un lugar ideado para eso, para buscar más del Señor, y entonces le agradezco a Dios por eso. Igualmente el Mirador, la organización que tienen, este lugarcito es nuestro pedacito de cielo. El fotógrafo del campamento ha sido Jonathan. Algunas me la ha hecho Marlon, entonces ahora me toca ser fotógrafo a mí. Y voy a hacerle la foto a la gente del cerro. Por cierto, todos los días el teléfono me dice que estoy cumpliendo y sobrepasando mi reto de moverme diario. Noche, y como es tradición, y ya se los había dicho, es la fogata, y veo que han hecho algo también diferente. Pusieron esa cruz linda con un cartel gigante que dice querido Dios y está en blanco, es decir que es como para que nosotros escribamos algo. Vengo al cuarto a dejar el bolso porque como vamos a estar tanto tiempo de pie, pues no quiero estar con un peso encima, y estamos en apagón. Llamando, Dios lo va a hacer. Dios va a propiciar el momento, la oportunidad, pero también tienes que tú poner de tu parte, tienes que sumarte, tienes que buscar en qué lugar Dios te quiere. No llores tu llamado, no estés, ay, que nadie me quiere, nadie. No, mi hermano, si Dios te llama, te va a buscar, te va a poner. Hazlo, sacrifícate, quémate. El llamado no es fácil. No lo es. Se va a sufrir, vas a llorar, la gente te va a dejar quemada, la gente te va a traicionar, van a hablar mal de ti. ¿Usted está seguro que está para meterte en este lío? Creo que esta es la primera vez que se hace algo así en Yumurí y es mi primera vez teniendo esta experiencia de adoración interactiva mosaica. Prepararon en el área que está frente a la administración y la glorieta diferentes estaciones de adoración. Esta es para orar por los perdidos. Escribes en una chapillita el nombre o la inicial de una persona que no conoce a Dios para que lo tengas siempre a la mano y puedas recordarte orar por esa persona. En esta estación están estos carteles gigantes para que le escribamos una oración o alabanza a Dios. Esta es la estación de la Santa Cena. Aquí vamos a tomar un momento para hacer memoria de Él y de todo lo que hizo Jesús en esa cruz por nosotros. Esta es la estación ofrenda. Todo lo que depositemos aquí será utilizado en campamentos evangelísticos durante el verano. Esta estación está diseñada para expresar amor y aprecio. Tomamos 3 cruces y buscamos a 3 personas, o sea, 3 jóvenes del campamento donde le expresamos algo que el Señor haya puesto en nuestro corazón. La estación confesión en la cruz. Aquí vamos a orar para confesar cualquier pecado, entregarle al Señor una carga que estemos teniendo o solamente agradecer. Esta es la estación final, donde vamos a alabar a Dios con cánticos. Luego dieron los grupos pequeños ganadores, el mío tristemente no cogió ningún lugar.
Todavía estamos sin electricidad, ya mi teléfono no tiene casi batería, mis micrófonos no dan más, así que les voy a seguir contando en el próximo vlog.